Déjenme contarles una historia. Elizabeth Colson, esta señorita de por acá, vivió durante un año en una reserva nativoamericana de los Estados Unidos, en los años 40, con un grupo denominado los Maca. Los Maca eran un pequeño grupo indígena, de alrededor de unas 400 personas más o menos, de la costa noroeste de los Estados Unidos, que intentaban mantener su identidad pese a toda la urbanización y gentrificación que estaba sucediendo en el momento. Aunque a simple vista parecían una comunidad muy unida, en realidad estaban llenos de conflictos internos. Hay constantes disputas por el estatus social. Anteriormente, en los Maca, el estatus social dependía de riqueza, recursos y ceremonias, pero ahora cualquiera puede ganar dinero. Pero nadie puede probar claramente su linaje. Todos decían ser de clase alta, porque nadie podía clasificar a otros de forma objetiva, y prácticamente eso se convertía en una constante de hablar mal de otros. Pero este conflicto tiene una función importante. Sin ese chisme, podrían perder su sentido de pertenencia. Ese chisme tiene reglas implícitas y ellos mismos lo reconocen. Saben que el escándalo bruto y sin medida no solo no logra su objetivo, sino que degrada a quien lo profiere. Tras citar este documento, otro señor, Clockman, nos dice que la batalla del escándalo tiene sus propias reglas, y hay de aquel que rompa estas reglas. Al llevar a cabo demasiado lejos, él mismo transgrede los valores del grupo, y su escándalo se volverá contra él. Proveerá que él y su pequeño círculo no son dignos del grupo más grande. Sé que vienen por el chisme, principalmente es por eso que me volví relativamente famoso, y de hecho mi nombre es, manera no irónica, representante del terror en la comunidad VTuber. Hablemos de señor Ako, youtuber costarricense, unos 50,000 suscriptores a la hora de que estoy grabando esto, y vamos a saltar a lo importante. Echando un vistazo 2 te das cuenta del enfoque directo puro y duro de su contenido. Ako es partidario de este estilo al que me gusta llamar si Pipe Pino tuviera 2 riatas yo sería 3 de ellas. Vamos corto, empecemos por las miniaturas de su contenido, la cual es este tipo de contenido que inserte weón del que se va a hablar, inserte adjetivo u oración negativa, el título va de X persona hizo esto, X persona fue funada. ¿Y ustedes no aman también este tipo de ojeras? Esto de plano es graciosísimo, porque genuinamente, ¿tú ves una diferencia entre estas miniaturas y otra de youtubers un poco más infantiles? ¿Tú te crees que acaso este tipo de miniaturas no son igual o más superficiales que muchas miniaturas que se han criticado de otros canales? Y ya saben para qué punto vamos, si no tiene sentido estancarme aquí, la edición más genérica posible, ya te la sabes, fondo genérico, gameplay de fondo. ¿Y para qué te digo esto si ya sabes que todo el mundo de este nicho básicamente comparte este formato? Pero suficiente, ¿qué tiene de especial en específico este clon de Pipe Pino de los tantos que hay en la comunidad? Y yo sé que este no es el primer ni el último canal que ve este formato tan cool y cagado, pero sí de los casos que más me llamó la atención, puesto que creo que es una forma rara de reconocer tus propios errores, ya que te quedas en los mismos. Sé que muchos de ustedes para este punto están hartos de conceptos sociales, así que voy a decirlo completamente claro acá, señor Ako es un canal mediocre, definido por sí mismo. No, Woolen, no es porque seas la mega hostia, es porque la gente te ve por un nicho. En mi caso, sé que la gente me va a ver solamente por las polémicas que yo llego a hablar, no por mi forma de humor brazuca del 2015 que tengo, sino por los temas del video. Vamos a tu canal tranquilamente y vemos como todo el contenido que la gente consume de ti son las curiosidades flipantes de X o Y cosa. Pero cuando se trata de hablar sobre temas tuyos o cosas que son fuera de este rubro, tu canal flaquea mucho. Que sí, tienes una buena fanbase que verá todo lo que les des, como todo el puto mundo, pero principalmente te ven y te consumirán no por tu edición que es buenísima, no por tu forma de narrar, sino por el tópico de curiosidades y de que les gusta el tema de lo que va tu video. Cuando hablas de jueguito, ok, se te valida un poco más, pero las demás veces que hablaste de cosas externas de todo el contenido, por ejemplo, evitando poner curiosidades en el título, los videos flaquean bastante en visitas a comparación de los demás que subes. Señor Ako se define a sí mismo, como ya vimos anteriormente, como un nombre que da terror en la comunidad VTuber. La comunidad VTuber, por lo que a mí me respecta, me parece un poco grande y por más de nicho que sea una comunidad, me parece que incluso si una comunidad la manejan 5 fulanos, ponerte en esos zapatos, darte ese nombre, es como
una cromada de pito muy grande y me parece cuanto menos muy egocéntrico. Y la manera en la que Akko maneja sus críticas a la comunidad han sido criticadas incluso en la propia comunidad VTuber y algunas aparentes contradicciones que hacen los temas relacionados a sus videos. Un directo que actualmente es solo para miembros llamados Clases de Chileno, esta diría lo siguiente. Yo estoy pensando en ya bajarle un poquito a los streams en español porque la verdad últimamente me estoy divirtiendo bastante. No es mentira que me divierto bastante. Solo que siento que tenemos muchas diferencias y choques culturales, así que yo quiero bajarle un poco a eso y enfocarme más en música. Así que bueno, muchas gracias. Los que quieran apoyarme están bienvenidos, los quiero mucho. Y los que no, lárguense. Punto final. Chao chicos, nos vemos. Tengo que prepararme para una reunión. Bye, bye, bye. Hasta entrenar en inglés, sí, ¿verdad? Hay que estudiar un poco más en inglés. Bye, bye chicos. No me digas eso, mamo. Bájenle. Yo no sé por qué aún la gente se sigue sorprendiendo que cierto lugar del mundo sea así con personas que no son como ellos. Yo no sé por qué la gente se sigue sorprendiendo a día de hoy de esto. Considerar eso. Pero próximamente de verdad yo creo que voy a cortarme los streams en español un poquito. Ya se está volviendo un poco pesado para mí, o sea, mentalmente, emocionalmente también se está volviendo un poco pesado para mí. Y la verdad es que yo quiero cuidar un poco más mi salud mental. Quiero cuidar un poco más mi salud mental porque siento que yo creo que ya está llegando a un punto que me está afectando bastante físicamente el estrés, el choque cultural. Aunque hablemos el mismo idioma, no siempre estamos en la misma página y por eso me estoy preocupando un poco últimamente. Así que estoy considerando sí, bajarle a los directos. Tenemos... O sea, hasta aquí les puedo decir, hasta aquí, ¿ok? Hasta aquí les puedo decir, está bien, ella hace lo que quiere, al fin y al cabo, de su stream, de su contenido. Y si no se siente cómoda con personas hispanas, está bien. Hasta aquí está bien, ¿ok? En un directo que actualmente es solo para miembros llamados Clases de Chileno, esta diría lo siguiente. Yo estoy pensando en ya bajarle un poquito a los streams en español porque la verdad últimamente me estoy divirtiendo bastante. No es mentira que me divierto bastante. Solo que siento que tenemos muchas diferencias y choques culturales, así que yo quiero bajarle un poco a eso y enfocarme más en música. Así que bueno, muchas gracias. Los que quieran apoyarme están bienvenidos, los quiero mucho. Y los que no, lárguense. Punto final. Chao chicos, nos vemos. Tengo que prepararme para una reunión. Bye, bye, bye. Hasta entrenar en inglés, sí, ¿verdad? Hay que estudiar un poco más en inglés. ¿Sabes lo que? Me recuerda a la escena de Death Note. No sé si se acuerdan esa escena de Death Note donde lo ponen al huevón atrás de una bambalina blanca con la voz distorsionada para que hable. La misma huevada. Bye, bye, chicos. No me digas eso, mamo. Bájale a los chistes de carrete, voy a considerar eso. Pero próximamente de verdad yo creo que voy a cortarme los streams en español un poquito. Ya se está volviendo un poco pesado para mí, o sea, mentalmente, emocionalmente también se está volviendo un poco pesado para mí. Y la verdad es que yo quiero cuidar un poco más mi salud mental. Quiero cuidar un poco más mi salud mental porque siento que yo creo que ya está llegando a un punto que me está afectando bastante físicamente el estrés, el choque cultural. Aunque hablemos el mismo idioma, no siempre estamos en la misma página y por eso me estoy preocupando un poco últimamente. Así que estoy considerando sí, bajarle a los directos. Tenemos el... Ya, o sea, para ser sinceros, lo que dijo ahí no me parece que está mal. Hasta este momento, ¿no? Minuto 3 del video. Lo que dijo ahí no es nada malo. Está bien que tú quieras poner unos límites con tu audiencia si es que te incomodan ciertas bromas o ciertas cosas, o la verdad el humor no lo compartes. Eso está perfecto. Hasta este momento no hay nada malo. Y la forma como lo dijo también creo que está bien, ¿no? Es como que, ¿saben qué? Voy a bajarle un poco, esto me incomoda, así que si les gusta, genial, si no, no. ¿Ok? Por eso, hasta este momento, vamos a ver cómo prosigue, ¿ok? Cómo sigue. Una de las cosas más cagadas de todo esto es que ella dice que no es chismosa, pero su comunidad sí. Así que para darle un recuérdate momento, Hannah, yo me voy chismeando sobre dos cosas. Primero, relatando una conversación privada con el youtuber Gamster Gaming. Baila bien, Gamster Game. Gamster. Pásala bien aquí desde Green Oak. Con Gamster, algún día se me gustaría. Yo me acuerdo que recientemente me había llegado un mensaje de Gamster preguntándome, o sea, yo siento, es que tiene la misma energía que yo. Yo creo que fue lo mejor que pude hacer para comunicarse. Y yo no pude, yo intenté hacer después de continuar la conversación, pero es que tenemos la misma vibra. Me mandó, Olis, carita feliz, y yo le mandé, Olis, carita feliz. Esto lo veo un poco exagerado, ¿no? Hablando de una conversación privada, pero... Que la conversación le dijo, hola, carita feliz. Yo realmente... O sea, mira, tú a Hannah le puedes echar muchas cosas en cara con respecto a su actitud. Pero, sinceramente, que hable, no sé, o sea, que hable de una conversación agradable que tuvo, o que, bueno, que fue por privado, pero tampoco está diciendo la gran cosa, realmente. No sé, joder, mira que yo le tiro a Hannah, ¿eh? O sea, mira que yo le tiro, digo, no, sí, porque es esto, porque es lo otro, pero, man, no lo veo. Luego tenemos a señor Akko, que en un directo se la pasó diciendo que yo supuestamente había dicho que me vi el video. Pero bueno, un directo es como, estás equivocado, pero no te voy a buscar discusión o algo, porque el tema relevante es Dani a fin de cuentas. Pero no es hasta que hace su video y pone literal así en pantalla 4K mi canal, como que con intenciones de que me vayan a tirar caca. Y dice, este tipo confesó que vio el video. Él dijo explícitamente que lo vio. Les voy a poner el fragmento, van a alucinar con lo que dice. Los audios son extraídos del video de un youtuber llamado Alex FTS, que también debo resaltar, hermano admitió ver el video que distribuyó la pinche Karma Nueva y lo dijo en su propio video. Al chile ser pendejo está entre la comunidad de gachatubers y VTubers por lo visto, Porque ojito, ya no solo voy a poner los audios de Danny Sweet donde acepta tal cual lo que hizo, sino también fui un paso más allá y me tomé el tiempo de investigar dónde surgió el video, qué se ve en ese video y madre del amor hermoso, qué cosa tan más fuerte. No entiendo cómo Danny Sweet tuvo tan poca vergüenza, tan poca empatía. No sé de dónde vino esa degeneración mental al difundir esa asquerosidad.
Llegué a tales puntos de mi investigación que hasta llegué a encontrar el video original. Obviamente no lo vi, obviamente no lo vi, obviamente no lo vi. Mi hermano admitió ver el video que distribuyó la pinche Karma nueva. Obviamente no lo vi. Quiero admitir que en esta parte muchos de estos clips sinceramente fueron recogidos y recopilados por este usuario que tienen a continuación, que también tiene otra crítica a Ako un poco más larga en caso de que quieran revisarla. No es mi conocido ni nada, pero créditos donde haya. Simplemente muchos de estos nombres yo no los conozco, no sabría buscarlos y también porque me da mucha pereza buscarlos y agarrar el fragmento exacto. Yo no soy mucho de ver directos. Creo que otro de los pecados que comete este video, más allá de la exageración que producen algunos temas de esta chica, simple y llanamente es que muchos de sus suscriptores le hacen básicamente la chamba a recordarle cosas más reprochables que hizo la chica de manera más directa. Yo creo que también una de las cosas más reprochables que hace es su humor, porque muchas veces, pese a todo lo que los autolinchamientos que se hace a sí mismo, tampoco es bastante imperceptible el ego que muchas veces tiene con su canal. Y prácticamente también se refleja muchas veces cuando simplemente suelta comentarios que para hacerse gracioso o sacar algo fuera de contexto, o estos sketches que tenía antes pero no los simplemente quedan fuera de lugar, y también que a veces se manda joyas como esta. Los comunes, los chocolates, especialmente para el día de San Valentín. Y estaba viendo, no compro nada, pero nada más estaba viendo, estaba tirando fotos y yo como oh, no mames, está eligiendo unos chocolatitos caros, lo más seguro le gustan, chico. Me dio tanta curiosidad, no compro nada. Yo creo que voy a ir a esa comida todos los días esta semana para ver si esa chica compra algo. Y si llego a comprar algo, yo la voy a stalkear hasta la escuela para ver la continuación de ese anime. A la vieja chismosa. Ana, por favor te pido que esta mierda esté descontextualizadísima, o sea, una broma de mal gusto, porque mira que ya ha pasado rato desde la última cepera en la comunidad VTuber y no me gustaría hacer otro video así. No me gustaría. Vamos con una de sus partes más recientes de su canal, y esta es la del video de Laxte. Hace 6 meses Ako subió este video, donde habla sobre Laxte y usa una serie de términos que no me podrían sonar irónicos a más no poder. Cosas de cómo hacerse la vista gorda, directos sobre cuando lo confrontan y también otras partes. Ejemplo de este siguiente audio que Laxte, hey Laxte, ¿podrías por favor repetir lo que le dijiste a un youtuber que te llamó fracasado y también mediocre? Sube. Sube, baja, sube y va subiendo. Esto es lo que pasa, esto es lo que pasa cuando tienes 5 años en la plataforma y tienes 5000 subs. Esto es lo que pasa, que mientras lo mío parece una atracción de parque acuático en la que debes subir escaleras. Aquí está la fila, sube escaleras, bajas, tú tuyo parece una montaña rusa. ¿Qué es esto? 0 suscriptores en un mes, boludo. A mí hace cuánto no me pasa eso. A mí es de un suscriptor minuto. A mí desde enero de 2020 no tengo un mes que no gane un sub. Qué buen colaborador eres, Laxte. Alex luego hablaría sobre la difamación de señor Ako, y Ako en ningún momento respondió. Ahora bien, hace un par de días, tuve la brillante idea de preguntarle en un directo de la plataforma morada sobre la difamación que realizó, y me respondió que Alex mentía, y que él tenía toda la razón. Cuando le seguí preguntando más del tema, el maricón de mierda decidió banearme del directo. Por lo que rápidamente fui corriendo a avisarle a Bonais G5, quien grabó la respuesta más puñetas, idiota, imbécil y retrasada, que he visto en toda mi jodida vida, por parte de Ako. Te volviste a hacer una puta cuenta, déjame joder, tío, por favor. Tío, nadie se cree. No creo que Alex haya tirado literalmente a volver a decir mierda porque mi video haya pegado 100 visitas, tío. No puede ser, tío. Ya nadie estaba hablando de este pavo. Nadie estaba diciéndole nada. Ni yo. Llevo meses desde que hice el video sin hablar de este pavo y ahora viene todo el mundo, tío. Que sea justo el mismo día me parece magnífico, Que sea justo el mismo día me parece magnífico. Espérate, le mando una captura a Grey, tío. Que me estoy cagando de risa, en verdad. No te leí. Una disculpa, está mandando algo. Nos están rayando, güey. Vos imagínate. Una disculpa. A ver. Por ahora más tengo curiosidad. No voy a responder a nada porque yo sé que si respondo, este pavo va a sacar 3 veces más de contenido y yo no le quiero el contenido, tío. ¿Verdad? Esa es mi única respuesta. Y él mismo se autorresponde en su propio video antes de... Eso es lo único que voy a decir. Tienes alguna defensa genuina. Descarga los videos de este pavo, sí. Los tengo y los subí a OneDrive. Vos imagínate, ¿no? Porque... Nada, pero una disculpa al menos. No te saca contenido si rectificas. No rectifico porque lo mismo que dije en el video y mi error fue no agregar el clip entero. Mi error, y eso yo lo he dicho 1.000.000 de veces. Obviamente no lo vi. Y es lo único que voy a responder. Si siguen con el mismo tema de Alex, se van a llevar un ban y ya está, tío. Literal. ¿Por qué? Porque no es porque soy un cagoneta, sino porque si yo respondo, yo me conozco la lengua y yo me conozco que si hablo de más, esta mierda se hace un zafarrancho y yo no quiero un zafar.
También está esta parte bastante chistosa. Ahora, quiero hablar del contenido de Laxte, porque esta parte va relacionada con eso mismo. Hay que ser sinceros, producir videos de Laxte o cualquier crítico con gameplay de fondo es muy fácil. Coges capturas, un avatar, clips y tu juego favorito de fondo. Es fácil, todo lo hacemos, y el problema es con los siguientes puntos. ¿Cómo evolucionas esto para dar una esencia especial? ¿Qué tan buena es tu narración y guionización? Y sobre todo, ¿qué tan interesante es tu contenido? Tumbercito es conocido por su preciosa narración, voz grave y también porque su edición es llamativa. Fast es conocido por uno de los mejores documentales de habla hispana sobre la comunidad de críticas y por un avatar bastante sexualizable. El Wacky toma los temas del momento y da una gran contextualización y resumen, pero sobre todo mete referencias bíblicas que le dan su toque especial. Y yo, por ejemplo, soy conocido porque hago interesantes temas de mierda sobre VTubers y luego porque meto bromas o actuaciones en los videos que nutren una ejemplificación o hasta una hipérbole de la situación. Es eso porque aprendí que me tengo que jijear un poco más de la mierda en la que estoy informando todo el tiempo. Quizás. Se me hace que en esta parte Ako como que se concientizó un poco más que realmente su contenido no lo diferencia sobre otros. Literalmente los dos videos más nuevos que ha subido ni siquiera tienen nada que ver con la comunidad VTuber, y seamos sinceros, el estilo de sus miniaturas y también el hecho de llegar a las polémicas del momento, o al menos las más sonadas, simple y llanamente es otra cosa que también lo hacen característico a él, no otra cosa más. Y él mismo lo reconoce, pero se me hace chistoso como se hace la vista gorda aquí, como que se hace alguien diferente al Laxte. También está el hecho de que considero un poco chistoso considerarte que eres el cúspide de la originalidad por simplemente exagerar o hacer bromas sobre el video que estás o la situación que estás comentando, simplemente por eso. No eres el mayor cúspide de la genialidad, de la intelectualidad humana, y creo que no debería decirlo yo, simplemente es algo obvio. Cualquier crítico puede hacer chistes sobre lo que hace, lo que dice, y no por eso es absolutamente el pic de la comedia, de la originalidad, ¿sabes? No creo que ese sea tu rasgo distintivo. Y precisamente creo que esto es lo que lo hace más diferente. Porque aparte de que sí, entre que no, creo que lo que hace falta decir, porque no sé si él lo va a decir alguna vez, es que no añade nada a la fórmula que tanto está criticando aquí. Literalmente, aparte de su voz y su avatar, no genera nada más. Es literalmente el mismo fórmula que ya hemos tenido. No puedes simplemente decir que ser gracioso o hacer chistes de tu situación es como que tu rasgo distintivo. Porque vamos a ver, Ako, no puedes, por, no sé, concientización pura, hacer chistes o reírte o hacer alguna broma cuando estás hablando de temas como grumeo a menores de edad o mensajes desagradables que se dieron a los mismos, ¿verdad? Le confesaría el hecho de salir con un artista, no un, mientras estaba jugando con él. Y a ver, no está mal jotear con compas, como le dicen comúnmente en Latinoamérica. Yo lo hago todo el tiempo con mis amigos. Pero cuando estás de pareja, y más si es uno de tu mismo sexo, contaría un poquito incómodo o culero decir ese tipo de cosas. O mejor ese tipo de cosas, leamos los chats. Fuck, amor, digo, ay, anónimo. Sí, mi amor. Fuck, papi, cómo me encanta. Oh, ay, Dios, esto lo tengo que decir en verdad. Fuck, papi, cómo me encanta que me trates así, como tu perrita. ¿Qué estoy haciendo con mi vida? Y es que me da risa porque Ako sí ha criticado a otros creadores de contenido y de bastantes maneras por simple y llanamente esto, por no agregar nada a su fórmula y ser un plagio, no un plagio, sino reutilizar la misma fórmula que usaron otras veces. O sea, simple y llanamente creo que esta fórmula no es la tuya, no te pega, simplemente no tienes fórmula, es eso, no es otra cosa. Porque si vas a tocar un tema muy grave como lo son estos dos últimos, simple y llanamente no puedes aplicar tu fórmula, y de hacerlo te ves horriblemente mal. Y de ahí en fuera solo te vuelves otro clon más de Pipe Pino de Laxte que informa y dice sus cosas. Simple y llanamente es así. Quizás. Cada quien llega a aportar algo a la mesa de cierta forma, pequeño o en gran cantidad. Algunos se estancan cuando encuentran la fórmula, otros siguen mejorando y algunos deciden dejar esto para dedicarse a otras cosas, como por ejemplo chambear. Pero Laxte tiene varios problemas. Su narrativa es vaga, repetitiva, suena inclusive creído aún cuando está grabando, da opiniones erradas y sobre todo sobreexagera temas para cautivar a los espectadores. No investiga, no rectifica, carece de una edición compleja o algo que diga, mira, es esto por lo que veo a Laxte. Igual en mi puta vida veo a alguien decir que ve a Laxte. Y mira, te puedo
dejar pasar esto porque, no sé, muchos canales así empezaron o se quedaron así, y la gente los ve, pero el factor que mató a su canal como tal es como era, presumido y un wannabe crecido que simplemente le copiaba a Pipe Pino. Yo tengo la idea, la creencia personal de que si alguien puede hacer chistes de X cosa, él los puede recibir. Así que aquí genuinamente pregunto a algún espectador de Ako, ¿qué te hace decir que eres seguidor de Ako? Bajo esa lógica, porque simplemente yo tampoco lo entiendo. Con la historia que conté al principio, es que al igual que se ha demostrado a nivel social en comunidades, es que el chisme es parte de los seres humanos. Mentiría si dijera que alguna vez no vi un video de Ako para contextualizarme, o que sus miniaturas no me han llamado la atención, porque este no es un ataque personal ni mucho menos, es lo que es. Yo intentando fundamentar mi opinión sobre este canal mientras hablamos de uno que otro concepto antropológico, y cómo este se ve y lo entendemos en internet, aprender como ustedes, porque yo tampoco soy un antropólogo profesional. Creo que la persona más consciente de todas estas cosas que acabo de decir, más que yo, es el propio Ako, ya que, bueno, ya la verdad, yo no tengo idea si este hombre pues piensa así, porque yo no me sé su vida completa. Pero bueno, muchos me dirán que mi crítica valió popó porque Ako reconoce que es un canal mediocre y lo típico y bromea sobre ello. Así que vamos terminando hasta acá. ¿Es este tipo de videos, una vez dicho esto, un mal la plataforma? Yo creo que independientemente de nuestras opiniones, por más que por algún casual todos estos creadores de contenido los funden de las peores cosas y se vayan, simple y llanamente este formato se quedará con nosotros porque simplemente el formato ha rendido en más de estos 10 años que nos acompañó en YouTube y nunca se irá. Una vez que mucha gente descubrió que esto es un cheat de seguidores fácil, pero ¿qué hay de la persona detrás de todo este contenido? Los Maka del inicio del video chismeaban sobre otra gente, era lo que al igual que esta comunidad los mantenía como lo que son, les daba su identidad, sus suscriptores y toda la fama que poseen, y se les puede quitar esta fama de la noche a la mañana, porque hasta el negocio del chisme tiene sus propias reglas que ser ignoradas llevarían el chisme muy lejos. Podría decirse que estamos hablando solamente de una tribu de los Estados Unidos, aislada de todo el mundo. Pero ¿hasta cuándo este formato seguirá con Ako? Este formato ya ha demostrado jugar en contra de muchos creadores de contenido. Ya les jugó en contra. Y si por algún casual, algún seguidor de Ako o el propio Ako está viendo este video, porque pues bueno, quién sabe, soy un canal chiquito, a lo mejor y no se lo ven 10 personas y ya está. Mi recomendación final es que simplemente, bueno, qué gracioso no recibir recomendaciones de un canal chiquito, que simplemente no creo que Ako de la talla. No lo digo porque sienta que es incapaz, he demostrado que su edición y narración como son las mayores virtudes de su propio canal, pero simplemente ya hay videos que simplemente demostraron que este formato a veces le queda grande y no va con los mismos, ya que al final del día el corazón de este tipo de canales es que el formato lo es todo y el argumento es nada. Espero que sinceramente Ako tenga suerte con un formato de VTuber que estaba probando o de streamer. Desconozco lo que se haga ahí porque no tengo ganas de crearme una cuenta en Kiko Twitch porque simplemente, como dije antes, no soy de hacer ver streams. Pero con esto concluyo. Soy Sato y suscríbanse para ver más conejos hablando mucho tiempo. Y bueno, la parte informal, la parte sin guión y la parte donde puedo desquitar detrás de la grabación. Si vinieron por ver el video, o sea, ver el tema de Ako, pues pueden retirarse, el video ya terminó, pueden suscribirse, denunciar, darle dislike, no lo sé, estas partes ya las hago sin guión, hagan lo que ustedes quieran, pero simplemente con quedarse hasta este punto, ya saben, me ayudan bastante y bueno, se agradecería que se suscribieran a este canal. Pero bueno, cierto, la grabación. No sé. Me tomó un poco de 10 y pese a que dije que iba a estar ocupado por la facultad, pues vaya, parece que mi final sí pude. Estoy bien, no sé, esta grabación la sentí un poco más larga porque... ¿Qué digo en esta parte? Coño, ya me olvidé. ¿Hace cuánto es que no? Hace 2 semanas no hago videos, bueno, no sé. En fin, me gustó hacer mucho este video. Muchas gracias, ahí se la lavan. Child, things are gonna get easier. Ooh, child, things will get brighter.